Уи пщэдджыжь фӏыуэ си лъахэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ си лъэпкъэгъухэ. Нобэрей ди пщэдджыжь нэтыныр тедухуэнущ театрым. Театрыр ди гъащӏэм къызэрыхыхьэрэ куэд щӏащ, адыгэ лъэпкъми хуабжьу димэхуауэ илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ республикэм деж щегъэлажьэ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ адыгэ драмэ театрыр. Нобэ дытепсэлъыхьынущ абы къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэмрэ щӏэуэ игъэув теплъэгъуэхэмрэ. Ди студием и хьэщӏэщ режиссёр, фӏыуэ ди хэгъуэгум къыщацӏыху, теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр зыгъэуву къыддэлажьэ Емкӏужхэ Анзор. Анзор, уи пщэдджыжь фӏыуэ еблагъэ. Нэхъыфӏыжу Аминат тхьэразэ къыпхухъу сызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ, ди телевизореплъхэми пщэдджыжьыфӏ Тхьэм къывит. Хуабжьу ди гуапэу дыкӏэлъоплъ театрым къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэм. Иджы дыдэ, мис, гъатхэм адэкӏэ фи лэжьыгъэм ирипыфщэну фогъэув теплъэгъуэщӏэр. Ар къызэрунэхуар езыр абы фызэрыхуежьар тӏэкӏу дыхэшэ, тӏэкӏу нэӏуасэ дыхуэщӏ. Адыгэ театрым адыгэбзэкӏэ игъэувын хуейуэ щытщ. Япэрауэ. Иджы мы илъэс къихьам, илъэсыщӏэ къихьам япэ гъэувыгъуэу адыгэбзэкӏэ дгъэувыну дигу итлъхьа. Театрым и директор Динэ Мухарбековнэрэ сэрэ. Иджы иджи классикэу, иджи адыгэбзэкӏэу, иджи ди лъэпкъым нэхъ тегъэпсыхьау, нэхъ техуэу и гупсысэкӏэкӏи, и дуней еплъыкӏэкӏи жытӏэу дыхэплъэу дыщытым авторхэм Фазиль Искандер ди насыпти диӏэт. Нтӏэ, абы къыщынэмыщӏауэ Фазиль Искандер мы илъэсым къызэралъхурэ илъэс бгъущӏрэ тхурэ ирокъу. Иджы ахэр псори зыхуэкӏуэри. Абы и тхыгъэм зыхуэвгъэза. Абы и тхыгъэм зыхуэдгъэзауэ ар дгъэувыну иужь дихьауэ дитщ. Пэжу жысӏэнщи, япэ сыщеджамрэ иджы сыщыхэджыхьамрэ тӏэкӏу моуэ си гупсысэхэр зэрихъуэкӏа хуэдэу щытщ. Зэ еплъыгъуэкӏэ адыгэ гъащӏэм тегъэпсыхьа гуэрэхэри хэслъэгъуа сэ абы Сандрэ жыхуиӏэ и романышхуэм. Етӏуанэу согупсысыжри, мыр ди адыгэ гъащӏэм теухуэщауэ щыткъым жэуэ сэ согупсысыр. Уэ сыт къыхэппхъуэтар, сыт къыхэплъэгъуар а романым? Сыт хуэдэ тхакӏуэм Итхауэ мы дунейм тетыр къапщтэу щытмэ, цӏыху гупсысэкӏэ иӏэу щытмэ, адыгэ гупсысэкӏэм ухуишэнущ. Ухуейуэ щытмэ, адыгэбзэкӏэ тха тхакӏуэм, адыгэ тхакӏуэм итхари адыгэ гупсысэкӏэм пхуишынущ. Ауэ Фазиль Искандер Абхъазием къыщалъхуащ, илъэсибгъу фӏэкӏа щымыпсэуами. Ар и адэр Ирану щытми, и анэр абхъазщ. Абдей къыщыхъуащ илъэсибгъум нэсыху, абы къыщынэмыщӏауэ и анэрауэ жыпӏэ хъунущ къэзыгъэхъуари. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абы и адэр хэкум ирагъэкӏри, икӏыжри илъэсибгъу щыхъум абы фӏэкӏа илъэгъуакъым ар. Ди жагъуэ зэрыхъущи, сабийм ари гуныкъуэгъуэ иӏэу къыщӏэкӏынт. Ауэ абы итххэр, абы итххэм абхъаз гупсысэкӏэ зэрыхэлъыр наӏуэ, къыхощ, къыхолыдыкӏ и курыкупсэм а гупсысэкӏэм а сэмэркъэунри, гушыӏэнри, гупсысэнри, псори абы зэрыхэлъыр Абхъаз дуней еплъыкӏэр абы хэлъщ. Ди дэ псоми зэрытщӏэщи, адыгэхэмрэ абхъазхэмрэ абхъазхэмрэ зэкъуэш лъэпкъщ. Абы я дуней еплъыкӏэмрэ дэ ди дуней еплъыкӏэмрэ зэтохуэ. Иджы абы ипкъ къыхэкӏкӏэ нэхъ дэ къыттехуэу, нэхъ дэ ди дуней еплъыкӏэмрэ абыхэм я еплъыкӏэмрэ Искандер Фазиль итхамрэ нэхъ гъэбелджылауэ, нэхъ щӏалэгъуалэми яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуну, нэхъ я къагурыӏуэну жытӏэри зы пычыгъуэ цӏыкӏу Сандро из Чегема жыхуиӏэм къыхэтхри, Зураб Бемырзэм зыхуэдгъазэри, Абы адыгэбзэкӏэ тхузэридзэкӏащ, езыми мо ди адыгэпсэм, адыгэбзэм къришэжащ дэ дызыхуейм хуэдэу. Иджы абы долэжь, Аминат. Нтӏэ, хуабжьу романышхуэщ ар къапщтэмэ, повесть цӏыкӏу пщӏы бжыгъэурэ зэхэтщ. Сыт хуэдэра нэхъ къыхэфпхъуэтар, сыт хуэдэ теплъэгъуэра? Псалъэм папщӏэ, сэ хуабжьу сигу ирохь и адэмрэ езы Сандрэрэ я зэпэщӏэувэныгъэр. Мо лӏыжьыр зыхэпсэухьа зэманым къыхэна Сандрэм зыхэпсэухь зэманым зыдригъэкӏуурэ щытщ. Мис ар къэвгъэсэбэпрэ къыхэфха теплъэгъуэм де? Хьэуэ, абы дыхэӏэбакъым. Абы ухэӏэбэ щыхъукӏэ, а теплъэгъуэр нэхъ убгъуауэ, нэхъ куууэ, нэхъ зэпкърыхауэ пщӏын хуей хъунущ. Иджыпсту дызыхэӏэбауэ зэпкърытхыр щыщӏалэм, и щӏалэгъуэм, фӏыуэ илъагъу хъыджэбзым, фӏыуэ илъагъу хъыджэбзым и ныбжьэгъури ехъуэпсауэ зэрыщытыр, иджы мис а щым я зэхуакум къыщекӏуэкӏыр гъэщӏэгъуэн, дыхьэшхэн хэлъу, комедие тщӏыжауэ, тщӏауэ, дэ тщӏакъым а зыщӏар, езы Фазыль Искандер итха апхуэдэу. Иджы мис а я щым я зэхуакур, сытми, Щӏалэгъуалэм нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну къытщыхъу зы пычыгъуэ цӏыкӏу къыхэтхауэ ар сценэм щыдгъэлъэгъуэну зыдогъэхьэзыр. Сыт хуэдэрами техауэ жысӏэнукъым, щхьэ жыпӏэу щытмэ, укъакӏуэмэ, цӏыхухэр къакӏуэмэ, еплъмэ, акӏэ къалъагъун. Сэ сыхуейщ, сыту пӏэрэт мы Фазиль Искандер итхауэ иджыри къэс зымыцӏыху куэди диӏэу къыщӏэкӏын. Итхауэ апхуэдизу гъэщӏэгъуэн щӏэхъуа жаӏэу къащтэу цӏыхухэм еджэнум. Еджэу щытмэ, абы къыхэкӏынущ, мыбы щыщ тӏэкӏуи зы тӏэкӏу къэтщта, мыбы щыщи зы тӏэкӏу къэтщта. Ауэ нетӏэ сызытепсэлъыхьара нэхъ купщӏу, нэхъ ику итри, мис ахэр зэхуэхьэсыжауэ зы теплъэгъуэ цӏыкӏу, зы сыхьэтрэ дакъикъипщӏрэ, зы сыхьэтрэ дакъикъэ, дакъикъэ пщыкӏутхурэ хъум къриубыдэу цӏыхури емызэшу къакӏуэрэ еплърэ и нэжэгужагъми тӏэкӏу зыкъиӏэтауэ къыщӏэкӏыжмэ ди гуапэ. Сэ хуабжьу сигу ирохь езы тхакӏуэм мис мы романыр къигъэщӏын ипэкӏэ къритхэкӏыжа гупсысэхэм, уэри ущыгъуазэу къыщӏэкӏын. Выфэм сытелъу мыӏэрысэ щӏагъым сыщӏэлъщ, жьауэщ, хуабэщ, мыӏэрысэхэр къокӏурэх, мыӏэрысэхэр акӏэмыкӏэ зэрыжэр, ар псэущхьэхэм зэрапхъуатэр хуабжьу гъэщӏэгъуэн дыдэу Къритхэкӏыжа ар, уеблэмэ сэ сыхуишэжа абы адыгэ жыг хадэжьхэм. Мис апхуэдэ теплъэгъуэ гуэрхэр къыхэщрэ фэ къэфщтами? Къыхощ. Мыӏэрысэр куэдрэ къыхегъэщ Фазиль итххэм. Хадэр, хадэжьыр, щӏыналъэр, къуажэр, къуажэжьыр, цӏыхухэм я зэхущытыкӏэм къыщынэмыщӏауэ, цӏыхухэр къызыхэкӏа, къызыдэкӏа жылагъуэхэр. Уеблэмэ дэшхуейми зыхуегъазэ щӏыпӏэ дей. Нтӏэ, нтӏэ, а мыӏэрысэр Иджы а мыӏэрысэри мыдэ ди теплъэгъуэми къыхощ. Ари цӏыхухэм ирегъэщхь. Куэдыӏуэ жысӏэну иджыпсту яфӏэмыгъэщӏэгъуэжын хъункӏэ сошынэри, къакӏуэрэ еплъмэ нэхъ къызощтэ. Ар жыгым зэрыпытыр, дыгъэм зэрыхуэгъэзар, абы дыгъэ бзийр къызэрытепсэр, а къытебзэ дыгъэ бзийр мыӏэрысэ къэс зэхуэдэу къызэрытемыпсэр, Цӏыхуу мы дунейм тетхэр мис апхуэдэу зэрыщхьэщыхауэ зэрыпсэухэр, зым и ӏуэхур зэрынэхъ дэкӏыр, зым нэхъ гугъу зэрехьыр, а мыӏэрысэхэм ирегъэщхь ар. Жыгыр псэуху, мыӏэрысэр абы пытыху, зым зым зыхуигъэщӏэгъуэжу зэрыщытыр, мыӏэрысэ къыпыщэщыжа нэужь, щӏым щылъу дэплъейуэ жыгым щеплъым къазэрыгурыӏуэр, а зыр жыгым зэрыпытар. А псори а зы лъэхъэцым къызэрыхэкӏар абы щыгъуэщ къащыгурыӏуэжыр, жи. Ахэр дыхьэшхэн щхьэкӏэ, комедие жыпӏэ щхьэкӏэ, сэ Фазиль Искандер сигу щӏрихьыр аращ, абы и сэмэркъэу, абы и гушыӏэ къэс гупсысэшхуэ хэлъщ. Ауэ сытми телъэфау зыгуэр итхкъым, зы гупсысэшхуэ хэмылъу. Иджы а гупсысэшхуэ абы хэлъыр къыхэпшын, къыхэп. Бухуэныкӏын щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ, абхъазыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ сыт хуэдэбзи ирехъу ар. Къыхэбухуэныкӏын щхьэ абы ещхьу угупсысэн хуейщ. Абы и дуней еплъыкӏэм зибгъэзагъэу, абы и пӏэм уиту укъыхэплъу щытмэ, зыгуэр къохъулӏэнкӏэрэ хъун. Иджы мазэрэ ныкъуэрэ мазитӏкӏэ махуэ къэс абы деджэу, ар зэпкърытхыу, абы дыщӏелэжьыр ара дэ зыгуэр къыдгурыӏуэн. Щӏалэгъуалэ театрым щылажьэм я щхьэм зыгуэр къэкӏыу, абыхэми зы губзыгъагъэ гуэр къыхалъхьэу, абыхэми зы дуней еплъыкӏэ яӏэщ актерхэм. Абыхэми акъыл зыхэдзэ тщӏыуэ зрителым театр еплъ къакӏуэхэм я пащхьэм итлъхьэм зыгуэр я гум дынэсын, я щхьэм дынэсын жытӏэу ди мураду абы долэжь. Иджысту адыгэ театрым игъэвыр зэман псынщӏэкъым. Псалъэм папщӏэ, и хэщӏапӏэ иӏэу щыткъым иджысту пыухыкӏауэ. Дауэ фехъулӏэрэ, дауэ фылажьэрэ, фызэхурикъурэ, езыр мис мы шыфӏэлӏыфӏэхэр зытебгуэшэн актерхэр фиӏэ иджысту? Гугъу йохь адыгэ театрыр иджыпсту мыбдеж, республикэм. Адыгэ театрым къыщынэмыщӏауэ, театр къэс, абхъаз абазэ театрри, къэрэшей театрри, нэгъуей театрри, урыс театрми езым я хэщӏапӏэ яӏэжкъым, езым я унэ яӏэжкъым. Езы здекӏуэлӏэн ямыӏэу, зэ зы щӏыпӏэ уадзу, зэ зы щӏыпӏэ урадзэкӏыу, зы щӏыпӏэ дей уесау ущымылажьэу щытмэ, гугъу уохь. Уэ Фазиль Искандер и гупсысэкӏэ зыпкърыпхын щхьэкӏэ, уэ абы и гупсысэкӏэм унэсын щхьэкӏэ, хуиту зы щӏыпӏэ дей укърамыхуэкӏыу ущӏэсын хуей. Ар нэхъ мащӏэ дыдэу. Театрым и унафэщӏ Динэ Ахэр абыхэм химыгъэщӏу, абы ахэм къимыгъэувыӏэу йолэжь. Абы щхьэкӏэ фӏыщӏэшхуэ хуейщ абы. А хъыджэбзым и пщэм къалэнышхуэ дилъхьэжауэ, театрым хэщӏапӏэ зэримыӏэм игу химыгъэщӏу, къимыгъэувыӏэу Псэемыблэжу хуолажьэри, Тхьэр арэзы къыхухъу. Уеблэмэ, теплъэгъуэ зыбжанэ, спектакль зыбжанэ егъэувыф. Егъэувыф илъэсым, илъэсым спектаклитӏ нэхъ мащӏэ дыдэу егъэув. Нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэр къыздэнэр мис мы репетицэ махуэхэрауэ езы актерхэми жаӏэ. Дауэ фыкъекӏуэкӏрэ иджысту, дауэ шыфӏэлӏыфӏэхэм физагъэрэ, моуэ тӏэкӏу мащӏэу нэӏуасэ тхуэщӏ абы. Пэжщ ар. Сэ къапщтэу щытмэ, сэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъур а репетицэхэра. Нэхъ икӏэм нэсыху, нэхъ премьерэр къэблэгъэху, гъэлъэгъуэныр къэблэгъэху, нэхъ нэщхъей сыхъурэ, нэхъ нэщхъей дыхъурэ докӏуэ. Мо мазитӏкӏэ абы уепса, утепсэлъыхьурэ, абы уегупсысурэ, ар зэпкърыпхыурэ. Ар щызэпкърыпхкӏэ, уэ уактрисэмэ, уэ актермэ, уэ уи ролым укъыщеджэкӏэ уэ зыгуэр къыщыбогъуэт. Модрейм зыгуэр къыщыбогъуэт, мо цӏыху зыхыблыр ущысу абы уеджэу ар щызэпкърыпхкӏэ, уэ уи щхьэ здынэмыса гуэрхэри абы къыхокӏ, уэ уи щхьэ здынэсар нэхъри нэхъ къызэкъуокӏ. Апхуэдэурэ мор удз гъэгъа къызэрызэхэкӏым хуэдэу къызэкъуэкӏыурэ къызэкъуэкӏыурэ мо къызэщӏогъагъэр. Мис ар гъэщӏэгъуэнщ. Ар япэрауэ ущысу утелэжьыхьмэ абы, итӏанэ укъэтэджу, итӏанэ зэпкърыпхыу щӏэбдзэмэ абы уи гум илъ куэд къызыкъуех, къегъэлъагъуэри, ар гъэщӏэгъуэнщ. Ар умылъэгъуауэ ар уи фӏэщ хъунукъым, ар, ауэ ар куэдым едгъэлъагъукъым, икӏи ебгъэлъагъу хъунукъым. Хэт щыджэгухэр езыр актер? Ипэкӏэ щыджэгуахэри яхэт, щӏэ гуэрхэри къыхэфшэфа? Ипэм щыджэгуахэри яхэтщ актерхэр, нэхъыжьхэр, нэхъыжьыӏуэхэр. Ауэ мызыгъуэгум Тизадэ зэрыжысӏауэ зыдогъэгъэпсэху. Тизадэ сыхуейт, сыхуейщ сыдэлэжьэну, ауэ спектакль къэс щыхэткӏэ езыри изогъэзэш и ныбжьым теухуауэ. Тизадэ адыгэ театрым и нэщ, и псэщ. Иджыпстуи Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу. Иджы театрым щӏалэгъуалэ къетшэлӏащ. Мыбдеж Черкесск колледжым щеджэхэм ящыщу ещанэ курсым нэсауэ щӏалищ къетшэлӏа Тхьэм и шыкуркӏэ. Мухьэмэд, Кемран, Щамел жыуи, мис къакӏуэу щытмэ, фыкъакӏуэмэ, флъагъунщ я джэгукӏи, я зэфӏэкӏи. Адыгэ театрым адыгэбзэкӏэ псалъэу щӏалэгъуалэ хуейщ. Къэзгъэсэбэпу сыхуейт мы телевизор еплъхэм зыхуэзгъэзэну, еджэну хуеймэ, щӏэтӏысхьэну хуеймэ, кӏыхьлъыхь фымыщӏу фи бынхэр щӏэвгъэтӏысхьэ, Фэ езыр фыщӏэтӏысхьэну фыхуейуэ щытмэ, щӏалэгъуалэра зыхуэзгъазэр, фыщӏэтӏысхьи феджэ. Илъэсиплӏ жыпӏэ куэдщ, жыпӏэ щхьа куэдкъым. Махуиплӏым хуэдэу блэкӏынурэ театрым фыщылэжьэнущ. Театрым, адыгэ театрым фигу хуэпабгъэм, лъэпкъым фигу хуэпабгъэу щытмэ, фыщӏэтӏысхьи феджи, адыгэ театрым адыгэбзэкӏэ псалъэу хъыджэбз цӏыкӏуи, Щӏалэ цӏыкӏуи, хъулъхугъуи, бзылъхугъи дыхуейщ, дыхуэныкъуэщи, феджи, фыкъакӏуэ. Лъыщӏэ хуейщ театрым, лыщӏэ хуей театрым, псэщӏэ хуей театрым. Ар хэт къыхэзылъхьэныр мы щӏалэгъуалэмэ, щӏалэгъуалэращи, Тхьэм и шыкуркӏэ мес иджы щӏалэ цӏыкӏуищ къэкӏуауэ мэлажьэ. Ар япэ Кемранкъым, мыдрей тӏум япэ къихьэгъуэ хъунуращи, я лъэтеувэурэ къапщтэу щытмэ театрми, деплъынщ зэрыхъуну, Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Сэри къапщтэу щытмэ, режиссерыр риск хэлъщ а ӏуэхум. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, я джэгукӏэ сымылъэгъуауэ, я зэфӏэкӏ сымылъэгъуауэ роль нэхъыщхьэр ептыну мыдей щылъкъым, ауэ къигъэлъэгъуэнщ, Тхьэм жиӏэмэ, тлъагъунщ. Сэ зэреплъымкӏэ къохъулӏэ. Нобэрей махуэ къыздынэсам уеплъмэ, ухэплъэмэ къохъулӏэри, сыщытхъущэнуи сыхуейкъым. Нтӏэ, ауэ щӏалэфӏщ, щӏалэфӏхэщ. А щӏалищым язым роль нэхъыщхьэ егъэзащӏэ, ара зэрыхъумкӏэ? Нтӏэ, ари къызжьэдэпшащ, нтӏэ. Нтӏэ, а щӏалищым язым Щамил Шыбзыхъуэхэ я къуэ Жьакуэ щыщщ. Абы Сандро и ролыр егъэзащӏэ. Мыдкӏэ Мамыжь Хьэзрэт, Ася Кемовэр хэтщ, мыдрей хэтахэр. Псоми я цӏэ къисӏуэу зыгуэр къысщыгъупщэмэ, я жагъуэ хъунщ жызоӏэри ара. Нэхъыжьыӏуэхэри хэтщ, иджы щӏалэгъуалэ къыхыхьахэри хэту долэжь. Макъамэкӏэ, макъамэмкӏэ къыдоӏэпыкъу Пхъэшххэ Азэмэт. Зэрыхъумкӏэ, и кӏэм нос фи зыгъэхьэзырыныгъэр. Зэрыхъумкӏэ, мис нобэ мазэм и тӏощӏрэ еханэмэ, тхьэмахуэ дэкӏмэ, Тхьэм жиӏэм, Алыхьым жиӏэм, гушыӏэ махуэм первый апрелым, апрелым из, изым колледжым мыбдей щыдгъэлъэгъуэнущ. Черкесск колледжым апрелым езанэм Алыхьым жиӏэм, Тхьэм жиӏэм щыдгъэлъэгъуэнущ сыхьэтыр хым, пщыхьэщхьэм феблагъэ. Тхьэмахуэ къытхуэнэжауэращ. Премьерэ нэужьым къуажэхэм щызэбгрыфшыну, къыщефшэкӏыну, щевгъэлъагъуну сыт фи мурад? Детӏысэхынукъым. Къуажэхэми дыкӏуэнущ, къуажэхэми ялъагъунущ, ауэ премьерэм фыкъакӏуи феплъ. Премьерэр, премьерэ щӏэрыпсыр аращ дэ фӏыр. Къуажэхэми дыкӏуэнущ Алыхьым жиӏэм. Зы къуажэ къэдмыгъанэуи къэткӏухьынущ. Алыхьым жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, адыгэбзэкӏэ щыпсалъэу адыгэ къуажэхэм дыкӏуэрэ къэдгъэлъэгъуэнущ. Зэрыжыпӏащи, сыт хуэдэ теплъэгъуэми уигъэдыхьэшхын къудейкъым, атӏэ уигъэгупсысэн хуей. Гупсысэ нэхъыщхьэ дыдэу сыт хэплъхьэр уэ мы теплъэгъуэм? Гупсысэ нэхъыщхьэ дыдэу мыбы хэлъыр лъагъуныгъэм. Фыщӏэбэн, ар къэкӏуам, ар къэсам ӏэщӏыб фымыщӏ, дауэдэ ӏэмал иӏэуи, дауэдэ ӏэмал уиӏэуи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи убгъэдыхьэфыну щытми, зыри къэбгъанэ хъунукъым, зыӏэщӏэбгъэкӏ хъунукъым. Ар арауэ щытмэ, ар арауэ уи гум жиӏэм, уи щхьэм жиӏэм, уи псэм жиӏэу щытмэ, ар къэпщӏэнущ. Ар къэпщӏа нэужь, игъащӏэ псо ухущӏегъуэжу умыхьын щхьэкӏэ, ар зыӏэщӏомыгъэкӏ, жиӏэуращи, Сандро къехъулӏэнрэ къемыхъулӏэнрэ деплъынщ. Мы теплъэгъуэр ягу ирихьыну къыпщыхъурэ сыт хуэдэ ныбжьым ит къекӏуэлӏэнухэми, нэхъ щӏалэӏуэхэми, нэхъ хэкӏуэтахэми? Мыбы зацӏыхужынущ ныбжь зиӏэхэми, мыдрей щӏалэгъуалэ, щӏалэгъуалэм я бзэкӏэ депсэлъэнущ тӏэкӏу мы дгъэувымкӏэ, мы спектаклымкӏэ. Мыр къапщтэу щытмэ, куэд щӏакъым зэритхрэ. Искандери Фазил абы щыгъуэм къекӏуэкӏахэм куэд щӏакъым, иджы куэдкӏэ дакъыпэрыкӏакъым. Дакъыпэрыкӏакъыми, ар нобэрей щӏалэгъуалэм и бзэуи къызолъытэ. Мыкӏэ щӏалэгъуалэхэм къагурыӏуэну щытщ. Сыт хуэдэ ныбжьми къыхихын гупсысэ иӏэнущ мыбы. Дыхьэшхэну ирехъу, дыхьэгъыуи ирехъу. Анзор, гъэщӏэгъуэнщ, уэ республикэхэм ущолажьэ. Адыгэ Республикэрами, Къэбэрдей-Балъкъэрырами, абыхэми теплъэгъуэхэр щыбогъэувыр. Мыдей нэхъ хьэлъэ ущылэжьэну е нэхъ псынщӏэ? Тӏэкӏу зэбгъэпщэну сыхуейт а театрхэр. Псори зэхуэдэщ, ущылэжьэну дэнкӏи жыпӏэу щытмэ, пцӏыщ. Зым и зы лъэныкъуэмкӏи зым и лъэныкъуэмкӏи зы щӏыпӏэ деж нэхъ гугъущ, зы щӏыпӏэ деж нэхъ тыншщ. Мыдреймкӏэ модрей лъэныкъуэм щынэхъ гугъур щынэхъ тынш мэхъу, мыдрей нэхъ гугъу мэхъу. Зиблидзурэ, зыблихъурэ апхуэдэурэ къокӏуэкӏ. Ахэм актерхэр нэхъ къебэкӏыу щытщ а театрхэм. Ахэм къапщтэу щытмэ, я унэ яӏэжщ. Ахэм къапщтэу щытмэ, я хэщӏапӏэ яӏэжщ, я актерхэмкӏэ хъулъхугъэ хъуми бзылъхугъэ хъуми нэхъ зэгъэпэщауэ щытщ. Къапщтэрэ зыгуэр бгъэувыну ухуейуэ щытмэ, нэхъ узыхэплъэни, нэхъ узыхэдэни богъуэт. Бзылъхугъэу къапщтэу щытмэ, сыт хуэдэ ныбжьи иӏэ, щолажьэ Къэбэрдей адыгэ театрым. Мыткӏэ къапщтэу щытмэ, хъулъхугъэкӏэ сыт хуэдэ ныбжьи щолажьэ. Классикэ ирехъу, Шекспир ирехъу, Лоркэ ирехъу, урыс классикэу сыт хуэдэ ирехъу, Островскэ ирехъу. Къапщтэу щытмэ, абыхэм гъуейщ хэтыр, куэдщ хэтыр. Ахэр щыпхуэгъэувыну апхуэдэ цӏыху куэд щолажьэ, Тхьэм и шыкуркӏэ, абыкӏэ тыншщ. Мыбыкӏэ мис къыпхуэбжынущ ӏэхъуамбэу пытым хуэдизкӏэ мыбы щылажьэхэри, абыкӏэ гугъущ. Мыбдей зыгуэр къыхэпхыу, мис мыр згъэувынщ жыпӏэу иужь уихьэну. Мащӏэ дыдэщ. Мис абыкӏэ гугъущ. Ара иджыри иджыри щӏыжысӏэр, иджыри зэ зыхузогъазэри, фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ, феджэ. Театрым, искусствэм, культурэм, гъуазджэм фи гъащӏэ ефтыну, фи фи къару ефтыну фи гугъэу щытмэ, апхуэдэ щӏалэ цӏыкӏу, апхуэдэ хъыджэбз цӏыкӏу къуажэ къэси дэсу къыщӏэкӏынщ, хъуну пӏэрэт, мыхъуну пӏэрэт жиӏэу. Уемыплъауэ пщӏэнукъым хъунурэ мыхъунури, феплъ. Феплъ, фыкъакӏуи феджэ, фыщӏэтӏысхьэ. Театрым и бжэ зэӏухащ фэркӏэ. Дынывожьэ, дыныфпоплъэ. Анзор, тхьэуигъэпсэу нобэ укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Адэкӏи узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэ ущымыщӏэу, теплъэгъуэщӏэхэр, теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр бгъэувыфу куэдрэ-куэдрэ Тхьэм утхуигъэпсэу, утхуигъэлажьэ. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ Адыгэ театрым и гъащӏэм, абы къыпэщыт премьерэщӏэм нэӏуасэ тхуищӏащ режиссёр Емкӏуж Анзор. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит, фӏыкӏэ.